Hi everyone, welcome back to my YouTube channel again. Pini ke ne rong dam-i po. Athe netum hem choyun doji lasi neta choyun methang hem pinak mati di lasi neta choyun an kapali dunpo pulo, non ke chesik selang he, anta chesikpo anke rong dampo, nangpaklang ponpo de. Choyun koson son si karkli ma ajat ma he di. Nanglang dunbom ma nangta. Nangpaklang pon. Penap pen kapangchengpo, netum hem choyun adim lo. Lapu ke habe haihui atum kangni athai lo. Lapu ta lo yo. Ladak abang ke arnam kebi athai lo. Dak si arnam bi athai lo. Ladak abang ke a-ok kebat athai lo. Lapu abang ke horhak kebi athai lo. Horhak karchung athai lo. Ladak abang ke langthe, langthe lang he di kesok tang, lason langpong pen he, lason karchung athai lo. Lapu anat abang ke hala hor kebi athai lo, dak pensi bang atum hor haihui ponpo, non ke avelang he, penap pensi pangcheng nang mati, penap ke lason la phongrong echor lo. Lapu abang ke kuntiri pulo, amen ke, sarpimar haihui atum kangni athai lo, lapen ke Kukurjang pen risomar kachopachini athai lo. Kachopachini titi mati di, lason choyun lo, te konat na, na arong pensi kevang ma, lason athai lo dak abang ke. Choyun e penap pensi pangcheng lang he, anke nangpaklang pon clear po de, penap pen nanglang dunnon. Non ke pangcheng chelang yo non si. Neta hem nai chele lang mat. Lapu asap choyun adim nanglang phrui. Lapu abang ke an haihui ketun athai lo. Along thu haihui bonai lap lo. Lahai ketheng pensi tunji ladak ke. Ladak ketheng. Ladak ke lang haihui lo. Henlo. Pini ke panvet lo. Pini ke phak keneppo, laso phak lo kethatpo, phak jonthom ka non nepo avo phong lo kechengsi lang mati di. Ke laso patumi phongrong chortang enlo, pini ke kapangbong arni lo. La phak neppo, laso phak lo kethatpo, ke laso phak ok lo kechopo. Non ke choyun apam nangle-etlo, phak ta nep long-etlo. Anke la phak kethat aphan ehak atum abang ke chesik bomlo. Lahai henlo phak ke, phak jonthom non kethatji ke. Anke la hor haihui ta nangle-etlo, hor kebi adim haihui ta. Nanglo ma do. Oh, selar bomoi nangni tante. Po. Lapu joi puma. Joi puma. La sarpimar atum abang ke non si nangle lang ma di, sa jun bomlo, sangpher pen nok lang. Atum abang ke sa kejun-i. Phak athu lo lake, lake kemungpo aphan lo. Ko monit ta onghoi lo yo non ke. Hake vangvelang he, mo kecho apor an le dun ta chok. Non ke thang kave le pu. Kamatha atum ta dodo titi mati di. Latum abang ke okjor kangthan loklok lo. Okjor chomesen le di. Kachor-i atum ta dokok titi. Lapen okjor jongsi nangji mane arong pen pulote me, horbong ebong chevan nangpo, anke kurusar ta han chethan nangpo. Anke longpo, labang ke kambura Gaonbura tangho, habe atum keponji a-ok lo. Oh, khangra lo lake, ahemphu atum keponji apotlo, ahemphu mane netum lo he, laso ok ke rong isi pen chorap ruipo aphan lo mo la choyun tangdet pen. Lai sangprot pen pilo. Saya. An han tun bomlo lake. Bha-ok. Ai hake kemen tang angsit lo. Latum abangke lo kapangchap athe lo pensi choi mati di. Lo kapangchap, lo keven lason lo. Dei, nangtum ta. Chirim ri. Nangmen eh? Amen ta. Hai kong ko dei, do ho ni dei. Pian lon te lake. To, alang lo, alang he. Rong asar ma lo? Rong asar, rong asar, rong asar. Dah, dah, ingchum chun, dah, ingchum chun. Sarpimar atum abangke ansaya chobomlo, pamuk ketun ansayam none kecho thulo. Hala umha bi hala. Hala umha bi ta pu tu ko. La la na kuni ko la, kuni choi ke re. La. Oh, horme sar channel umha bi. Dak ma kedo. Oh, anung thong. Anung thong lo. Anim si thang bang eh. Wah, supi. Na pathai di rundai. Habe atum lo lapu ke aman kedo atum angsi lo de lapu ho akilok ke. Oke, kori uni bulu ka. Oh, Amri, Amri. Oh, layo, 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 layo. Sudah. Avelo mo, tangim apa? Dara sapo aphan lo. Van bang halai ne Hongkrampi aphan lo. Non ke sar anbak po pulo, latum ke anbakji atum lo, chubak pensi anbak bak-i. Ke latum ke di anbak ahut ke lam ningje nolo kartang po, lam ningje lonte lasi. Latum aphan ke bang le ingkidun setame thak nolo. Natang titik kan ke. Rat an kecho-ang deng anlo non ke an ma ingting kuklo. Lapu ke light ta avedet mati di siksak rat lo ingting su nangnak lo an chot nang ke. Hang ho, hang ho. Ingprang lingan chok kono. Pamoi thekthedet, non si thek. Kardom. Thak lo lahai ke. Oh, yak na so do. Ok. Oh, ok long po. Non ke arong arong pen kevang ahorhak, horhak kethappo pulo. An chotang-et jat-et si lason horhak ke kethap thap, horhak thapdet te kachekak lo ke hem dam-i atum dampo, damde atum dak Choyun ahem dopo, kalite Kambura ahem dopo. Te rong isi along ahem ta mesapo lason ya lo.